Hey, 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 ayam kuriaran bayan taduang iku manjelo kadalam padi alah dicalia kadalam kampung. Hanyo adi pautan hati daun sidingin ambil satang kai datuk papati pulang di talu datuk papati pulang di talu. Jiko hati samosa suai simpan rasio yo elo elo simpan rasio yo elo elo. Gadanglah air nan dari hulu, dek hujan turun sadari sanjo nyampang rang tua adik nan capek tahu came jodenai indahlah suko basa bala adik basa bala sayang siria carano pastikan datang santano bidu Allah bisa ditompang adik disayang pasti kadenai pinang. Daun sidingin ambil satang kai datuk papati pulang di talu datuk papati pulang di talu. Jiko hati samosa suai simpan rasio yo elo elo simpan rasio yo elo elo. Gadanglah air nan dari hulu, dek hujan turun sadari sanjo nyampang rang tua adik nan capek tahu
sabar